Diev mangc naaiv maah naaiv. Diev nanv jienv buoz daatc nyei. Norm naaiv ih hnyangx yie zuangx daaih nduqc nduqc norm, norm hlo hnangv. Naaiv daaih duqv nyim, dangh yie ninh oix nyanc nor yie zorqv diev nyanc caux jaux hnangv. Zin oc, zin caux jaux daaih, yie zin caux jaux daaih bun ninh nyanc. Ih zanc ninh taux naaiv daaih yie gaeqv daaih bun ninh nanv jienv. Duqv ndorpc wuov dieh. Maaih hlang nyei oc, naaiv hlang, naaiv hlang aav dangh panv zuqc. Diuh hlang siqv nyei, naaiv wuom nyei hlang. Meih jiex ndau daaih aav dangh la'sungx zorqv don bun meih zueiz ndau maah. Zouv mbopv maiv, naaiv hngaqv mbopv daaih zouv nyanc aqv. Dongh a'hnoi jienv naaic youz mingh buonv duqv i buo dauh mbopv daaih, ih zanc ninh hngaqv daaih zouv nyanc, hiaangv daaih zouv nyanc aqv.